Jrai New Free bơni biang, bơni met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, mơi hmâo mơta kơt ôh, mơi ruă ruê kiăng čuh lung kơ ană ƀôn sang ta. Tui hrơi anai kơ mơi hmâo mă tơlơi pơhing kơ anih Krông Pa, tỉnh Gia Lai, gah xã Čư̆ Rơkŏm. Hmâo kơnuk kơna mă mơnuih, anăn gơ̆ lĕ Ama Hlŏk. Anăn mơnă gơ̆. Yua anŭn pô anai lĕ sui laih ñu kiăng mă mơ̆ng blan hlâo laih. Yua kơ dah mơ̆ng tơlơi lŏn ala kai hma ih kơ anai. Yua tui ih ƀuh kơnuk kơna yua hơget lĕ Ama Hlŏk anai dŏ sui dŏ kơdŏp pơtlĕ truh anai rah mơ̆ mă hiư̆m pă lĕ ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Ñu ƀu gơ̆ tơbiă pơkŏn ñu dŏ nao ƀơi hma anai. Ñu dŏ dŏp pơčĕ lĕ rah mơ̆ mă ñu anai. Snăn sĕ si yua djơ̆ dŏp ôh, kơ yua dah kơ đăm hma, bruă kơ taih, hma kơ taih. Anŭn hă. Anŭn tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ta lĕ anŭn ñu lum taih, tơlơi čang mă anăk Đêga ta. Tơlơi đaŏ, yua tơlơi đaŏ mă ngă hma, mă kơ tơlơi hma mơ̆n. Jih jang ta ƀuh laih, tơlơi kơnuk kơna hơdip snăn ta dlăng laih. Msĕ si anăk Đê lĕ ih mông anŭn ñu lua čang mă ih hlô anŭn. Ƀơ tơdơi jing hlô anŭn, tơdơi wĕ, tơdơi dŏ nao ta anŭn mơ̆n. Anai tơlơi anŭn jing tơlơi mluk ta. Brơi mơ̆ anŭn sĕ lĕ anai, puăi anai hrơi mơ̆ng anai tơdơi anŭn. Tơdơi ƀu dưi dŏ ôh, tơdơi wĕ. Hrơi bĕ wĕ Thái Lan anai. Yua dah Thái Lan anai mâo čar anai pia mâo văn phòng Liên Hiệp Quốc. Ta čih kơđăp. Anai ƀu čih hrơi ôh. Jing dŏ sang mơnă. Dŏ sang mơnă anai ñu pia rất là nguy hiểm jing pia. Ih trao gun anai. Laih anŭn ñu mă pơk sang ta, mă hma mơdê ta, lu yơh. Tơlơi anai. Msĕ si Lưu Bình Nhưỡng lĕ anŭn kơnuk kơna Cộng sản anai ñu lĕ biến chất thái hóa, ñu pia thái hóa biến chất anŭn ñu pia. Ñu lĕ không có đạo đức anŭn. Ñu dŏ tơ dlông, gĕ thŏ dlông tơ anai, ñu dlăng jih jang tài sản người dân ñu pia anai, chiếm lệ phẩm ñu lĕ ngăn ñu. Ñu dŏ păng tĕč nao ñu pia ñu mơ̆ chiếm mă lŏn ala tơ. Snăn kơ mơ̆ mơdih anŭn čang mă tơkai. Mă tơkai. Anŭn tơkai ƀu mă anŭn cuối cùng anŭn mă mơnuih. Mă mơnuih lĕ dŏ hma kơ ñu tơkai kơ ñu. Mơ̆ anak tơ anŭn mơnê anŭn. Kơ ñu mơ̆, kơ dih. Pơ ƀu ăt tơp ƀu mơnê lĕ, pơ mơ̆ ñu mơ̆ či ñu. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi mơtă mơtăn ayŏng adơi lĕ kơ ih anŭn. Dŏ tơ la Thái Lan anai kơnap. Mơi ƀuh mơi djŏ mơthưr ôh anai hŏ. Kơnap, ƀiădah hlăm tơlơi hơdip mơ̆ tơlơi kơnap đơi ôh. Tư tưởng drơi mơ̆ thoải mái. Jhul. Jhul. Pơ dŏ tơ la čar Việt Nam tơ anŭn. Pơ drơi mơ̆ hma drơi mơ̆. Ƀiădah anŭn tơ nao, tơ ñu ksiêm dlăng. Msĕ si ih mông tơ mă drơi. Mơ̆ng ñu mơ̆ mă drơi kơ ñu lui. Snăn ôh, ƀuh mơ̆. Yơh, yơh. Msĕ si drơi ƀuh Khua Yang Yêsu anŭn. Mơta Hêrôd čang djai ñu čang mă ñu đuaĭ nao tui Ai Cập dih. Ăt đuaĭ mơ̆ Khua Yang Yêsu anŭn, pô drơi hơjai. Đuaĭ mơ̆. Ăt đuaĭ mơ̆. Anŭn kơ ƀuh anăk Đêga drơi anŭn. Ñu pia Thái pia samong wĕ. Thâo mĭn wĕ. Ngă ôh nă mluk nao ôh, khŏ nao ôh dleh. Mluk kơnap, drơi kơnap. Drơi dŏ sang mơnă war. Laih anŭn mơ̆ anak pô lĕ kơnap. Mơ̆ anak ta anŭn ñu đóng vai trò ñu pia Yuan pia anŭn nah mơ̆ng amĭ nah tơ̆ng ama. Laih anŭn ñu lĕ anŭn, ñu lĕ anŭn tổ chức ƀơi Mi, tổ chức ƀơi Thái Lan tăm ñu lĕ anŭn, xúi giục anai dih ñu lĕ anŭn. Ƀơi, ñu plư anai, pơ arăng dŏ sang mơnă war, arăng plư, ñu či ƀai ñu đánh tư tưởng anŭn. Ñu brơi drơi khŏ drơi dưi, dŏ sang mơnă tơ̆ng war ƀơi mơ̆. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi anŭn kơ prăng tơdah drơi ƀu dưi dŏ ôh, drơi ƀĕ. Ƀu dưi ôh. Yơh lah. Yua anŭn ayŏng adơi ah plơi pla kơ mơi mđung tơlơi yơh dleh anŭn mơi ƀuh lu kơ tơlơi rơngot, ayŏng adơi met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lĕ anai ƀuh mơi anai tơlơi tơnap, tơnap mơi kơnang Ơi Adai iâu laĭ Ơi Adai yơh ñu lĕ. Yua anŭn kơ pơmĭn lĕ tơdah ta iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai brơi laih ta kơ ta. Ƀuh laih, hmâo laih tơlơi pơmĭn. Ƀuh laih, ƀu dih ƀôdah pơ anai. Yua hơget lĕ ta dŏ kơnang iâu laĭ Ơi Adai mơ̆n. Tui ih ƀuh tơlơi pô lĕ kơnang iâu laĭ Ơi Adai ƀu kiăng hmư̆ pô dih hmư̆ pô anai hiư̆m pă lĕ tui ih mĭn. Snăn tơdah anŭn Israel anai Hamas nah ñu, ñu kơnang wai lač đôč. Mơ̆ gơ̆ kơnang anŭn djă phao nah kơnang. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn, đaŏ. Tơlơi mơ̆. Kơ đaŏ anŭn, đaŏ kơ pia đaŏ mluk dih. Đaŏ djai jing. Pi kơ tơlơi sa pi dua anŭn. Anai Yuan pia, Yuan lĕ anai. Tự cứu lấy mình trước khi ră pia anŭn. Quá muộn. Quá muộn. Tự cứu lấy mình. Anai Yuan lĕ anŭn, trời tính không bằng người, người tính không bằng trời tính. Anai tự cứu lấy mình, mà cứu lấy mình ôh. Laih anŭn, jah jang lĕ wah lač. Tổng thống Donald Trump, Tổng thống Joe Biden, djă kơnă ngăn tơ pơdŏm hră Ơi Adai blŭ, ƀiădah hrơi họp tơ Việt Nam anai, ăt đĭ tơ hrơi mơ̆n. Kĭn lĕ, čuah mông. Điện thoại arăng mơ̆, ti phi arăng mơ̆, arăng ăt nao mơ̆n. Ƀuh pô mơ̆n. Ƀuh pô mơ̆n. Anai arăng pia anŭn, điện thoại là đối thoại thôi. Chỉ có blŭ nao hrơi là hẹn hò. Phương tiện cho cái tiền đi lại thôi. Nă. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh abih bang mơnuih ƀôn sang ta ră anai kâo tui kâo ƀuh anai kơ anai, kâo ƀuh ană ƀôn sang ta čruk Yuan plư abih yơh. Čruk pơhiăp. Ñu hiăp mơ̆ ih ƀuh tơlơi ñu phrăm ană ƀôn sang ta. Sa phrăm pơhiăp đa rơwe thần học, đa rơwe pô dih rơwe pô anai kiăng tơlơi gum gôp. Thâo mơ̆ bruă Ơi Adai đĭ yơh, ƀu thâo kơ bruă lŏn ala ñu anai anŭn. Tơlơi anŭn snei, đơ drơi ƀuh ñu đào tạo mục sư 21.018 anŭn. 18 người anŭn. Ñu mơsong kah pha sĭt ôh lah, tơlơi Ơi Adai blŭ. Mơsĕ si tơlơi kơ Yôsuê nao blah čar tal dih, čơpia thành Yêrikô anai dih, Ơi Adai brơi ñu mơ̆ khĭn lĕ. Yua dah ñu anŭn lĕ anŭn, ñu huĭ kơnuk kơna anai. Ñu pia anŭn lý thuyết hăng thực hành. Trŭm hră Ơi Adai ñu pia lý thuyết đôč, drơi thực hành. Laih anŭn trŭm hră Ơi Adai, tơlơi Ơi Adai blŭ anŭn ñu pia thuộc linh. Tơlơi drơi ngă anai kơ, ñu pia thuộc thể, ñu đi đôi. Ih ƀuh mơ̆ arăng mơ̆ Ơi Adai lĕ, arăng vẫn xây dựng quân đội, vẫn xây dựng ñu pia tổng thống, vẫn xây dựng ñu pia cơ sở hạ tầng. Anŭn arăng xây dựng mơ̆. Ƀu trŭm hră Ơi Adai ñu lĕ. Ñu lĕ, một phần ñu lĕ, ta ngă phần ƀu ngă. Anŭn ană Đêga drơi anŭn. Dù ai nó ngã nó nghiêng, lòng ta như kiêng ba chân Yuan lĕ. Kơnuk kơna čang lĕ anŭn lĕ. Hŏ, lĕ pô mơkăn čang lĕ lĕ. Ta mĭn mă. Mơ̆ mĭn mă. Ñu anŏ lĕ djŏ ta anai lĕ soh, anŏ soh ta djŏ. Anŭn kâo ƀuh lăm kâo lăng ƀiă anai trŭm hră Ơi Adai blŭ anŭn kâo ƀuh ñu mơ̆ tui si kâo ƀuh ñu sĕ si hơi mâu thuẫn. Nhưng mà sự mâu thuẫn này ñu không phải là mâu thuẫn mà thực tế. Ñu čih lăm tơlơi Yuan, pap ñai, ayŏng adơi. Kâo mơ̆ djŏ mục sư ôh, ƀiădah kâo ƀuh trŭm hră Ơi Adai čih anŭn klă sĭt kơ yua dah drơi ƀu thâo săng ôh. Ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 10 lăn 34 ñu lĕ: Chớ tưởng ta đến để đem bình an cho thế gian, mà ta đến không phải để đem bình an mà là gươm giáo. Pơ hră mơkăn anŭn sĕ si hră Mathiơ, Yôhan kơdrêč 3 lăn 16 ñu lĕ anŭn, ñu lĕ Yuan ñu lĕ: Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài, hầu cho hễ ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Pơ hră Giăng đoạn 1 câu 9 ñu lĕ anai, tình yêu thương của Đức Chúa Trời đối với chúng ta đã được bày tỏ trong điều này. Đức Chúa Trời đã sai con một của Ngài đến trần gian để chúng ta nhờ con ấy mà được cứu. Pơ lăn, ñu pia anŭn, sa Yôhan 4 lăn 8 ñu lĕ anŭn, ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Kâo lăng lĕ Việt Nam anai hơi mâu thuẫn. Đúng không ạ? Ơi Adai ñu tơlơi khăp, ƀiădah tơdah Ơi Adai hrơi tơ lăn ala anai ñu khăp, mơsĕ si ñu tơlơi blah ngă ñu lĕ, si ñu pơrai lăn ala anai. Tơ ñu ngă mơdơ̆ng mrâo lŏ. Ƀu hmâo pia tơlơi rơnŭk rơnua ôh jing. Tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Kơnuk kơna snăn mơ̆. Ñu čang pơrai drơi, ñu čang grŭ mơdơ̆ng ñu pô mơsĕ si, pô anai, Sir Hip. Sir Hip. Sir Hip ñu lĕ anŭn. Ñu ba tôh yơh, phung miền Bắc ñu hrơi. Ñu mơdjai anăk Đêga, ñu mơdơ̆ng lăn ala mrâo. Ñu mơdơ̆ng ñu pô đôč. Ƀuh mơ̆. Ñu mơ̆ mơ̆ djă lĕ ñu lĕ thương dân tộc, dân tộc Việt Nam là một, một gì ta họ tam thế, họ ñu thế. Đăm mơ̆ ñu ôh. Ñu ƀu thâo tơlơi Jrai ta anai, ƀu thâo tơlơi Đê, thâo ôh. Ta anai tơlơi ngă pă tuh anai, phun tô anai nă. Lĕ anăk đôi anăk Đê ta anai thế anai. Tơlơi kơnuah Đê ta thế, phong tục tập quán Đê ta anai. Ta tui ñu, tui ñu ta djai. Tốt nhất, Yuan pia anŭn, tự cứu lấy mình đã. Sa pi dua anŭn, arăng pia anŭn. Người tính không bằng trời tính. Anŭn ñu lĕ, dù ai nó ngã nó nghiêng lòng ta như kiêng ba chân. Ñu lĕ, ñu lĕ tŭ, drơi cảm thấy không an toàn. Mơsĕ si ñu rĭng mơ̆ drơi hàng ngày. Drơi bĕ tơnăn. Bĕ tơnăn. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla kơmơi, yua tơlơi tui ayŏng adơi kơmơi anai, lu wơ̆t lĕ kơmơi yŭ phrâo anai, kơmơi lĕ. Ră anai ƀu hmâo pô hlơi ôh pơtlaih tơ ih. Tơdah arăng pô hmâo pô hlơi kiăng ngă kơ ih anai ih pô pơtlaih ih pô yơh. Mơi dŏ anih anai mơi kăn dưi pơtlaih ih. Khă dah Mi, khă dah Prăng. Khă dah ih lĕ ôh thâo arăng thâo yơh, ƀing Liên Quốc thâo yơh kâo anai. Hiư̆m pă Liên Quốc ñu dưi pơtlaih ta hă? Tơdah ih ƀu tơbiă đuaĭ, tơdah ih ƀu ngă ih, ƀu thâo arăng ƀu thâo ih, ta ñu pơtlaih ta. Anŭn mrô sa lĕ ta khŏm răng, ta khŏm răng kơ pơ ta pô hlâo. Pơtlaih ta pô hlâo. Yua anŭn tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ ôh tơ drŏm ayŏng adơi kơmơi anai lĕ ñu huă kâo trơi. Kâo huă ñu trơi mơ̆. Abih bang pô hlơi huă pô anŭn trơi. Bruă ră anai kar kaĭ mơ̆. Bruă lŏn čar kơnuk kơna kơ hung rôh ñu ƀu thâo hlăp hăng ta ôh. Yua anŭn ta ƀuh tơ đeh ha. Mă non anai lĕ, mă ču anai lĕ, ta ƀuh lu kơ tơlơi sui leh ñu kiăng mă ƀu djơ̆ tơm blan anai leh. Ñu Yuan pia rĭng mă ñu anŭn. Truh anai mơ̆ mă, hrơi anai mơ̆ mă. Ñu duah bằng cách. Mơsĕ si sa drơi mông čang mă hlô anŭn. Ñu phun, ñu tuh duah mơneč, Yuan pia tìm mọi cách để mơ̆ mă. Ñu tĭ mă. Snăn mă drơi ƀuh tơlơi anŭn ñu mơsĕ si Yuan pia cảm giác drơi anŭn ƀu bình an ôh. Drơi đuaĭ. Yơh mơ̆. Snăn jih jang bruă anŭn drơi ƀuh anŭn ñu ngă anŭn ñu lĕ xây dựng. Ñu lĕ anŭn phát triển, djơ̆ ñu xây dựng Yuan ñu đôč, ñu ba ƀing miền Bắc tih, ñu đầu tư Yuan ñu vay vốn từ 100 triệu trở lên, ta mĭn mơ̆. Yơh mơ̆. Anŭn tơlơi anai anŭn drơi ƀuh jih jang lŏn ană Jrai ta mơ̆ng năm tỉnh Tây Nguyên, jih jang Jrai Đê anŭn mơnông anŭn. Mơ̆ hmâo mă pô đĭ. Mơ̆ hmâo anăk Đêga drơi anai, mơ̆ hmâo pia anŭn. Pô anai mdrŏng, mơ̆ xe hơi jơmel pia, mơ̆ anŭn xe khách, đuaĭ anai tơ mơ̆ hmâo ôh. Ƀuh lah. Anŭn či čang anai tơ ƀuh anŭn. Ñu kơ tơ ñu lĕ xây dựng để phát triển, ñu phải thay đổi. Ñu pia anŭn, ñu xây dựng ñu đuč, ƀing Yuan ñu đuč. Ñu tŏh Yuan ñu đuč, đầu tư Yuan ñu đuč, ta čô čăk. Yơh, yơh. Ih lăng đơ vùng Tây Nguyên drơi anai, anai hĭn. Ñu dùng kế hoạch ñu pia anŭn giải phóng mặt bằng. Đường Hồ Chí Minh ñu lĕ. Anŭn Hồ Chí Minh ñu lĕ anŭn. Ñu pia anŭn đoạn tránh phía đông, giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Lĕ anŭn hluh kơ quốc lộ 14. Lŏn lan anŭn rơdêh anŭn, phung ñu rô, đóng thuế mă ñu mă ƀơ̆ng. Anŭn yơh. Anŭn ta mơ̆ mă, ta djai ta. Yơh mă. Anŭn či čang anŭn Yuan ƀĕ tơ kơ lĕ mĭn yơh, čang mơ̆ dưi dŏ ôh, tơm ƀĕ yơh. Anŭn tơlơi ta sa lĕ arăng lĕ anŭn, tơlơi đấu tranh, đấu tranh anŭn tơlơi anŭn, tơlơi đấu tranh sĭt ngă, tơlơi đấu tranh čang mơ̆ tương lai, tơlơi đấu tranh mơ̆ tơlơi hơdip, ƀĕ tơlơi dŏ sang mơnă lĕ sĭt ñu jing lĕ. Ñu thâo ngă tơm. Anăk tơlơi anŭn sĭt ñu jing lĕ, anăk kơ čô tơlơi. Mơ̆ jing lĕ ôh. Yuan pia hy sinh để bảo vệ địa bàn, có nghĩa là không phải hy sinh mà nao djă phao kơtuang tơ ôh, nao krư̆ tơ ôh. Hy sinh đi tìm đường cứu nước, đi tìm ñu pia anŭn tơlơi mdrŏng sah. Nao lĕ nước tư bản dih, ba mơ̆ anăk brung nao mơ̆n tư bản dih. Anŭn yơh. Anŭn xây dựng gia đình. Ih lĕ xây dựng anai, ih lĕ xây dựng anai, anŭn bằng cách ih lĕ, ih lĕ nao krư̆ anai. Ñu hy sinh yơh ñu lĕ. Hy sinh ñu khăp lŏn nao sa ƀôn sang ñu lĕ. Khăp sa. Khăp. Anŭn yơh. Ih, ha čô ih mă krư̆ ih ta sĭt thâo. Djai ta anŭn. Anŭn. Ƀơi anŭn mơ̆ anăk lŏ, čăm lŏ, ưm hrơi ưm tơ anăk hrăm hră ƀu mơ̆ anŭn ƀu mơ̆. Leh anŭn mă bruă kăn mơ̆, ƀơi anŭn čuă ih ƀơi ñu đánh tư tưởng tơ anŭn. Ñu lĕ mơ̆ ih sơnê sơdip ƀơi ƀôn sang dih. Ƀing găp ih đa ƀơi Thái Lan, đa Mi dih, ñu msur ih. Ñu lĕ anŭn tơ, ƀuh ih dŏ sang mơnă ƀar tơ čem ih, ñu plư. Lĕ anŭn ñu hiăp. Ñu đánh tư tưởng brơi ta ñu suy yếu tư tưởng ta ñu pia anŭn, suy sụp tinh thần ñu pia. Bắt đầu ta, bắt đầu suy sụp tinh thần čang ngă. Tơlơi ruă duăm truh kơ ta anŭn, bắt đầu ta lĕ ta mơ̆ tơlơi rŭng lu anŭn, djai anŭn. Anŭn ñu đánh tư tưởng anŭn, tơ ƀuh tâm lý ñu ngă. Anŭn ayŏng adơi ta đăm lŭk ôh, lăng pơtui ôh anŭn. Ñu anŭn, sĕ ai ñu, ai hŭt ñu tĕ mă anŭn, mă mơ̆ng anai mơ̆ mơ̆ mơgi tơ. Ñu tlôn mă ta anŭn, tốt nhất tăm tê, đuaĭ ta anŭn. Yơh, yơh. Yua anŭn grăp hrơi mông ta ƀuh ayŏng adơi ta pơtă kơ ană ƀôn sang ta brơi, tui ñu ha čô ñu mă, tui ñu mă anai ñu mă anai lĕ tơ mơču ñu mă anai khŏm. Mơ̆ năm čô, pih ayŏng adơi khŏm nao pơ să yơh, khŏm đuaĭ mơnuih yơh. Bruă kơ soh lĕ. Nguyên nhân lý do mơ̆ng pă yua mơ̆ng lŏn, anai yơh. Lŏn amĭ ama kơ ngă sui thŭn anai, tơm rơnŭk laih kơ ngă lŏn anŭn. Kơ djă dêh anai kai lĕ lĕ kơ phă rưng dơ̆ng. Mă mơ̆ng anŭn anai, ñu hmâo prơjơ̆ mơ̆ng anŭn truh anai ñu tui mă ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh anŭn dah ñu áp đặt ñu lĕ ñu điều tra pô anai lĕ mă hŏt kơ anai hiư̆m pă. Ñu lĕ lĕ yua dah mơ̆ sử dụng mơ̆ čar rơngiao yơh đuaĭ dŏp. Anŭn ñu lĕ. Mơ̆ kơ ñu tơm. Lĕ dơ̆ng sa dơ̆ng ayŏng kơ pơ anai, ñu lĕ yua mơ̆ng ayŏng ñu anai yơh, ñu khĭn ngă anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ñu nao mă lŏn kơ anŭn. Ñu thâo ƀuh ñu mă dêh kơ anŭn yơh. Yua anŭn ta ƀuh lu kơ tơlơi rơngot ƀôn sang mĭt wa. Anŭn yua anai tơlơi anai ta lĕ, ta sĕ si ta lĕ ƀing lĕ nao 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 sap ih. Ñu anŭn ñu dŏ ti dlông tih sĕ si Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ anŭn. Lưu Bình Nhưỡng anŭn đại biểu hội, đại biểu ñu pia quốc hội. Ñu lĕ anŭn tơdah công chức nhà nước ñu lĕ thoái hóa biến chất, nhưng mà không có đạo đức. Leh anŭn ñu lăng ngăn arăng ñu pia chiến lợi phẩm ñu lăng arăng ngăn tơ ñu. Snăn mơ̆, kơnuk kơna ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn ñu lăng hlăm hma gơ̆ anŭn. Hma ñu mơ̆. Ñu jing anŭn, jing hma anŭn, jing dŏ ñu chiến lợi phẩm tức là ngăn ñu. Ñu mơ̆ ngă ñu, ƀiădah ñu sĭ kơ pô mkăn. Pô mkăn čang blơi. Sử dụng sĭ sĭ mơ̆ bruă anŭn. Kâo čang mă dih anŭn, kâo brơi prăk, brơi gây áp lực kơ mơnuih dih, čang brơi mă lŏn dih. Ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn ñu. Anŭn ƀing lĕ anŭn, sĕ si Lưu Bình Nhưỡng ñu lĕ anŭn, sa čô mơnuih čang hối lộ anŭn ñu phải mơ̆ chức vụ prŏng. Ta ƀuh leh. Hrơi mlam, hrơi mlam, hrơi mlam guah hrăm pơ ñu nao kơ ta ngă kơ ta. Tốt nhất, ta đuaĭ tơ anŭn. Sa, bê dua anŭn. Anai hĭn 4.0. Ta jing pia anŭn, ta hluh ƀiă tơlơi pháp luật. Ta có quyền quay ñu. Ta ƀu sŏng lŏ mơ̆. Sa čô video anŭn chỉ được 1 giây. Leh anŭn kơnuk kơna kơ trô hiam ta anŭn ƀu sŏng quay lŏ ôh, bằng chứng. Dŏ bằng chứng anai yôm. Snăn či jang anŭn tơlơi anai ƀing pô ung tơlơi ênguôt yơh tơlơi anai. Ayŏng adơi adơi. Tơlơi anai tơlơi hriăm. Đây là một bài học. Yuan pia. Bài học anai cho người khác. Quá muộn rồi. Ih mĭn anai sang mơnă war anŭn ñu kĕp tui ih bao nhiêu năm cũng được. Ih mă ñu dưm lah. Leh anai nă, tổ chức quốc tế ñu kĭn dưi can thiệp, ñu či kơ či sau ñu groh mơ̆ng tač đôč, mơ̆ng tač đôč ñu groh. Ƀiădah ñu nao ƀu dưi nao, msĕ si vụ 11 tháng 6. Tơlơi anŭn dŭm čô, 50 čô hĕ, 30 čô hĕ, nao tơ anŏ phái đoàn ñu nao tơ anŏ Dak Lak. Pin tơ bưp, pin tơ bưp ôh. Anŭn lah. Snăn či jang bruă anai ayŏng adơi anŭn kơsem lăng tơlơi hrăm kơ adơi anai. Tui anŭn ayŏng adơi ah, bơni abih bang plei pla khăp ih kơmơi kiăng đung tơlơi ruă ruê anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ƀuh lu mơta tơlơi truh kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Jing hrơi anai lah hmâo mă mơnuih gah anih kring Krông Pa, ƀôn xã Sirkăm, tơdeh Mơču. Yua anŭn lu mơta kơmơi kiăng pơdah dơ̆ng kơmơi mă tơlơi pơhing, grăp hrơi mông hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ thâo mă hrơi mơgi, hrơi kơdih, hmâo tơpul arăng tui ĕp, tui sem nao pă hma, laih dơ̆ng anai sang anŏ ñu wơ̆t pơ xã, pơ huyện. Tui hơnai ta ƀuh rup mơnê ñu nao. Laih rup ƀing tơdeh ñu mơ̆n nao. Mơ̆ng anai bơni abih bang, hlâo pơjing mông, bơni abih bang.